Того року, попри фестивала квеца, орґанизовани и фестивал ручней роботи, на котри ше приявели 54 учашнїки. Владимир Станкович зоз Туристичней орґанизациї општини Кула наглашел же на фестивалу представене шицко цо вязане за традицию и културу западнобачкого поднебя. А цо ше дотика квеца, на фестивалу були 84 викладаче котри пришли зоз цалей Сербиї. Єст шарени кикевки, єст длугши, векши, округлєйши, желєни, жолти, єст шелїяки. И уж напредок знаце цо правице, чи зависи од бундавки? Нє, зависи як бундавка вирошнє, як ше осуши, та вец як зложим. Перше, єден рок ше позбера, вец ше то осуши, вец ше олакує и вец ше аж други рок прави з нїх, зависи ше цо як. 7 роки уж як зме ше орґанизовали и робиме. Заднї рок пре ситуацию дакус зме менєй активни, алє тото цо мож и надалєй наставяме. Кельо маце членох? Число членох пременлїве, алє так, коло 15 особи, углавном то. Манифестацию орґанизовала општина Кула и Туристична орґанизация општини Кула.